Mah hmin thangṭhat si ko seh. Ka hmin hi Thian Thang ka si. Pathian zaangfahnak in tu Children Bible Ministry timnak ah hin tu missionary kan nupa in kan innsang in kan ṭuan ih, fapa Pathian in in pek ih kum 1 le thla 8 si nain, malte nauhak lai tikah ziang kha lo len, natnak le ziang tam thawn kan hruai lo ding, kan ra hruai tum lawk nain kan sung zate nain ziang kha lo le kan ti, kan ra thei, ni a rin in telpi thei sal lo. Tu kan nu hi khin a um ih, ziang kha lo kan ni kan niam ve nawn ih kan tlawng ta ai in nauhak vek tla kan va bang phah nawn ih, ani hi Sia Lalte, Sia Sui San Lal ih fanu upa bik sangtu si ih, cun ka u hi cu kan dung 2018 hrawngah maw, amah Sia Lalte thawn hin an ra tlang dah ih, mission lam in tla seh, cun kan dung thla, April thla tla kha an ra in ka thei ih, si khami kha keimah ih malte ka sinak lam sisehla, tufang te ah hin kan ṭuan bikmi cu ziang si ti si len cu internship program director in kan ṭuan ih, tu kan tlawngta tete pawl hi kum 1 sung kan hnenah an ra ra ih, discipleship training vek ah cang ih kum tluan sung kanmah in kan kilkhawi, Pathian thu in siseh, taksa lam siseh, thlarau lam siseh, hi thuruahnak lam in tla siseh, kan kilkhawi ih kan umpi. Cun Pathian zaangfahnak in tu kum hi, hi kan team si ih, nikum kan team pawl thawn hi, nikum ah kha cun Dominican Republic ah kha mission trip kan feh ih, cun tu kum ah hin Pathian zaangfahnak in hinah kan ra thei ih, tu a rami pawl hi kum 1 an vun kim cun December len tu an tlawng an ṭheh ding ih, khatin in graduate san ding in tlan san ding ih, cule team thar kha Pathian in pe si len an ra lut sal ding ti vek tete kha si kan hnaṭuan. Cun himi an um sungah tu ram sung ih hnaṭuan thei dingmi le ram leng ih ṭuan thei dingmi tete kha ministry experience kha kanmah ih ṭawn vekin anmah ih experience theinak ding pakhat kha ṭuanvo si. Cu lawng si loin kan hnenah an ra si ahcun tlawng man kha a um lo ih, khatin Bible tlawng pakhat thawn kan pehtlai ih khanah kum 1 sung Bible tlawng online an kai thei. Cun mawiten ti vekin thla khat ah US dollar 400 an ngah ve ti, cun tlawng kai vek ah a van cang ih kanmah hnenah an um ih khatin kanmah in kan kilkhawi. Cumi kilkhawitu ah kei mipa lam deuh le program lam deuh si, kan nu in nunau lam deuh kha kilkhawi. Cun minung 11 ra ding kan si nain kan tlawngta pakhat mal a dam lo ih, rawl ei sualmi a nei ruangah a rat thei lo ih, hi tla seh. Pathian in remti lo si ding kan ti, kanmah tla Pathian ih remti dandan kan ti tu kan rami cu si. Cun Pathian zaangfahnak ruangah hitin kum 1 sung mino ih planning ah tla seh, sangka an ong sak ih kan biak awk ah tla seh, tu tiang tluang zet ih Pathian zaangfahnak in hitin sangka an ong sak ih kanmah tla seh, kan phur zet, tu kan tlawngtla tete tla seh, khi kan Laimi tete umnak te, thuanthu tete tla kan sim ih an sik un sa zet ih pumpek ding tla an cak zet ih, ṭong tla seh an zir rero ih, an thiam tawk in cu an thiam ko nain pi lo caan te tla cu um ve ṭheu ve, keimah ve. Cuti vek te kan va si ve. Cunah Pathian zaangfahnak in hitin, ziang ka ti pei, nanmah nan zate kan tong aw thei tla seh, amah thangṭhat in nan zate in tla seh, lo tong vivo le lo, nanmah thawn pawlkom tlang ding tla seh, cak zet, an kan cak zet ti kha ka run lo sim duh bet. Tuzan ih kan thu hlawm tlang dingmi le kan zoh tlang ding ka run lo sawm duhmi cu Johan a tumpi 4 kha, tumpi 4 a fate 1 ihsin 11nak kha tlangpi bik in cu si ding ih, tumtahnak ah cu a cauk hi malte zoh tlang overview deuh in feh ding kha ka tumtah sisehla, sinain netabik lam a tumpi 4nak ah kha kan zoh tlang bik ding kha ka run lo sawm duh. Himi Johan thu, Jonah, sorry, Johan lamlam. Jonah thu, Jonah maw, Jonah tumpi 4, fate 1 ihsin 4nak. Thulu ah cun Pathian in in hawltu hnenah pan uh si ti kha ka thulu title te sisehla. Jonah hi a thuanthu kan zoh pang sehla, kan hakte lai a tla seh, Kawlram um ah sia siamah pawl in sim, in zirh, kanmah tla seh, kan fiang zetmi le kan thei zetmi thuanthu si ding tiin ka ruat. Cu lawng si loin Jonah ih nunnak kan vun zoh si len cu, khi Sunday school ah kan zaten kan thei ni kan, khatlam ah cun a nunnak kan vun zoh si len zohthim tlak lem ding tla cu va um lo tla cu si ko ding nain khatlam ah Jonah hi zo vek si ti hi ruat ding a um zet. Ka nauhak te lai ka siasiamah in in zirhmi ah cun Jonah hi ṭihhrut tuk dingin khi in ra sim dah cu. Cumi sin, Sunday school khat in sim tikah cun ṭihhrut zet dingmi prophet tin khi ka hmu ringring. Jonah thuanthu kan vun tiin cu ngapi siseh, lawng tal Nineveh khuapi, cun misual pawl ti vek maw? Cun Jonah, Nineveh khua va feh ngam lonak kha an that ding ruangah ti vek kha an vun sim ve. Ka vun siar, ka vun siar ih voikhat ṭum khat ka class, Bible tlawng an kai lai ah class pakhat ah himi, research in tuahter, study in tuahter ih ka vun siar, ka vun siar ih, ai, ka nauhak te lai in zirh vek a va si lo ve ka ti, ka ring lo tum law ka siarmi kha, hihi ka siar sual maw si ka ti ve. Ka zoh sal, ai, hi cu ziang ti vek si ka ti. Khatlam ah cun khami ka vun tinak tla cu ziang si ti si len cu, Sunday school le mino ih kan zirh awmi, Pathian thu kan zirhmi a thupi tuk. Hitivek program tete kan tuahmi hi, thazaang ka run lo, mino tete tla seh, mino hruaitu pawl tla seh, thazaang ka lo pe duh haimi cu dinhmun kanmah ram va si ve lo thawn, dinhmun tla seh, boruak tla seh, ṭha lo tla cu va si ko ih ti cang thei ahcun tuah thei ringring hi thazaang ka lo pek duh. Sumpai lam tla seh, cem ko ding, kan bang tla kan bang ko ding. Sinain Pathian thu zir hi a sual lo ih, Pathian thu kan zir lo, kan sim lo ahcun, an ziangtin so kan fiang ding, kan thei ding si lo maw? Cu lawng si loin tu himi, ka vun tinak cu Jonah hi kan vun zoh le kei. Lamah Jonah hi zo vek si, prophet ah tla seh, zo vek si vun ti len cu Pathian thei zet prophet pakhat si. Pathian ih duhdawtnak thei zetmi prophet tla si. Sinain prophet sinak in a ṭihhrut maw vun ti si len a ṭihhrut lamlam lo. Ziangtin si kan hmu thei ding ti si len cu hinah, Jonah tumpi, a tumpi pakhat ah kan vun zoh kei. A uk zaten deuh kan vun huap ko ding nain malte introduction ah kan vun zoh kei ti. Hinah Jonah ih, lawng sung, Pathian in a kawh hnuah a kawhmi lam si loin lamzin dangah kha a va feh. A va feh ih Joppa ihsin a feh ih Tarshish lamah a va feh. Sinain Bawipa in a thei tikah cun thlipi a run thlah. A run thlah ih hmaisabik ah kan vun zoh si len Jonah a tongmi pawl kha zo si ti si le lawng ih hnaṭuantu pawl si ko ti. Lawng ih hnaṭuantu pawl hi Pathian an thei maw ti si len thei lo. Sinain Jonah in Pathian a thei. Khanah an buai tikah cun lawng ih hnaṭuantu pawl in an sut ih, ziang ruangah so ti pakhat le pakhat le pakhat an sut awk ih, camcawh, fung tla seh an zuk ih Jonah hnenah a tlak. Himi, pariatnak ah hi tluk ih kan van a siat hi zo ruangah so a si tiin sim hnik. Ziang hna so na ṭuan, khui ram in so na rat, ziang miphun so na si, tiah an sut ciamco. Pakuanak, Jonah cun an hnenah Hebru mi ka si ih, tifinriat le leilungpi tuahtu vancung Pathian Bawipa biaktu ka si. Jonah hinah a sinak le a biaktu le, a biaktu lawng si lo, a biaktu ih a cahnak tla a sim, a phuang. Cumi na cingin Pathian thu a ngai duh cuang lo. Cun Jonah in Pathian hnen ihsin a tlan thu a sim hai tikah lawng hnaṭuantu pawl cun an ṭih sinsin ih, "Ziangah so hitivek thil cu na tuah?" Makti lawng hnaṭuantu in profet an kawk nun an sim. "Ziang ruangah hi thil na tuah?" Khatlam ah profet ih hnaṭuan ziang a si. Pathian thu, Pathian ih simmi, Pathian ih ṭongkam phuang le mipi pawl hnen ih Pathian thu sim le phuang le rem, nun rem kan ti kei. Cuti an sual caan ah kawk ṭul caan ah an kawk ih an sim ṭul caan ah an sim. Sinain hinah profet sawn in Pathian thei lo, profet sawn kha Pathian thei lotu in ziang ruangah hi thil na tuah tiin a nun simtu ah a cang. Cuthei nunah kan vun kan ding ih, hi na parah hi thlisia dai dingah ziangtin so kan lo ti ding an ti. Himi thu a vun um in hi mipi lam, lawng hnaṭuantu in suahmi solution maw, piatna phisinnak si loin, amah Jonah in piatna phisinnak dingah a relmi cu ziang si ti si len, Pathian thu lun cih ding kha va si lo. A timi cu ziang si? Hi tidai sungih in hlon uhla thlisia hi a dai ding. Hiti thlisia nasa zet ih a hran hi keimah ih ruangah a si ti ka thei. Na, hinah kan vun zoh si len, ziang si a tumtah ti si len cu, ti ah an hlon bang sila, ti a leuh ding ih a ral ah va thleng sai ding ti a ruat pei maw? Ruat lo e. Theih pei maw? Theih lo e. Lawng in hman ih an tlan thei lo, an suak thei lo mi thlisia ih an tang tikah. Cutikah ziang si a tumtah ti si len cu amah le amah a tum. Amah le amah thih ding kha a duh sawn. Amah Pathian ih kawhnak kha lung loin amah le amah nunnak cem ding kha a duh sawn. Pakhatnak kan hmu thei. Cun cumi ṭheh hnunah, lawng hnaṭuantu pawl cun leilung lam pan dingah an hual rero ih, nain tilet cu a nasa deuhdeuh ruangah an ti thei hrimhrim lo. A netnak ah Bawipa hnenah an au ih, "Maw Bawipa, hi minung," himi Bawipa an ti tikah milem an biakmi an bawi si nawn loin, tu cu Pathian a nung, Pathian nung biakmi, Pathian nung, Jonah ih biakmi Bawipa kha an biak thlang ih, cumi hnenah an timi cu, "Maw Bawipa, nang cu na duh bangin ziang hmuahhmuah hi na cangter a si," tiah thla an cam. Hi Bawipa hnenah an cammi cu hi minung pakhat ruangah hin kan zaten in cemter siang hram hlah aw, mawh nei lo thisen kan parah tla lo dingin in zaangfah hram aw. Mak ti, Pathian thei lotu lawng hnaṭuan men in Pathian sinak le nunnak thupit zia an thei ih, Jonah khat lamah cun profet si nain, Pathian thei nain, mi run ding si loin, mi Pathian thu sim ding si loin, a tlansan, tlansan vivo hnun mah le mah nunnak tiang lak aw tum. Cu lawng si lo, neta kan vun zoh bet len cu 16nak lamah kan vun zoh si len, 15, 16nak lamah anmah sawn in Pathian an biak ih Pathian hnenah sual sirnak, Pathian an biak ih Pathian an ṭihzah kan hmu. Sinain Jonah a sualnak a thei maw ti le a thei aw, a sir aw maw? Sir aw cuang lo. Cun, ngapi in a dolh thlang tikah cun, hinah, kan vun kan men ding ih a tumpi pahnihnak fate pakuanak ah kan vun zoh si len, a thlacam ah amah le mah, amah le mah a run aw thei nawn lo ti a fiang. Sheol lam ih thlen vekin a khansa. Himi ngapi ah cun Pathian in a suahsal ding ti tla, mah lamin minung lamin luatnak ding, rundam ding, runsuak ding lam tla si, a ruat ban lo tla si thei. Cumi hnun a thlacam ih netabik kan zoh si len pakuanak ah rundamnak cu Bawipa hnen ihsin a ra. Thukam hlun ihsin Bawipa hnen ihsin rundamnak a ra ti a fiang. Rundamnak hi zo hrangah si ti si len Israel mi pawl le Jew mi pawl hrang lawng si loin mi hmuahhmuah hrang ih a si ti kha hinah kan hmu thei. Suhnak theology question tampi midang an sut ih thukam hlun ahcun Israel mi pawl le Jew mi hrang lawng Pathian a si tiin rundamnak, midang pawl in rundamnak an co thei lo ti tla an sa tla si men thei. Hinah kan hmu theimi cu a si lo. Ziangtile Nineveh khua hnenah a va pan tikah cun a sim a phuang tikah rundamnak an va co ve. Cun himi thu, himi cauk, Jonah cauk kan vun zoh tikah hin caan kan nei bang sila, cu vun zoh, vun zoh bang sila, hi cauk ah hin zo thu si a sim bik le a phuang bik ti si len cu amah Jonah si loin Pathian ih kutcak le Pathian ih a sinak tampi in sim sawn. Cun, tumpi pathumnak kan vun zoh si len Pathian in Jonah a ko sal ih, "Tho awla a nasat zetmi khualipi Nineveh ah va feh aw, ka lo sim ciami vekin ka thu va phuang aw," tiah a ti. Jonah in a phuang ko, thlun ko, a tuah ko. Sinain khatlam ah cun kan fale pawl nu le pa in kan thei ding ka zum ih, thil kan fial ih an paih lo zet nain tuahmi vek hrawng in khi vun ruat bang uhla, tuah cu an tuah ko nain paih lo in an tuah bang sila ti. Jonah tla a thusimmi vun zoh si le tawi ngaingai. Ni 40 hnuah Nineveh khuapi cu a cem ding tiah tlang ah au ciamco ti. Khami hrawng lawng ah, ziangvek detail cu kan thei lo nain, himi thu a simmi vun zoh si len, Nikhat vek ah a thusimmi a cem ṭi. Cem ṭheh hnunah ziang va tuah ti seh, tlangpar va kai a bawh. Ziangmi si a bawh? Siatsuah ding. A va mak ve prophet pakhat ih. Yo, prophet pakhat ih hnaṭuan cu ziang si? Pathian thu felfai te sim ih, Pathian ih timi ṭuan ih, mi a run suak, mi Pathian rundamnak a va sim kha si lo maw? Nain a bawh. Ziang tikah si Pathian in hi ram, hi Nineveh khua siatsuah ding tiin kha a hngak. Cun kan vun zoh vivo seh, tumpi palinak ah. Cutikah Jonah cu a lung a awi lo ngaingai, a thin tla a heng zet ih, Bawipa, Bawipa hnenah hitin thla ka cam, hitin thla a cam. Maw Bawipa, himi a si, ka ram ih ka rak um lai ihsin ka phanmi cu hi ruangah a si, hi ruangah a si, a hlan khal ih Tarshish khua ah tlan ka rak tumnak cu a ti. Pathian thu a ngai lo ih Tarshish khua ih a tlan tumnak san kha hinah a thlacamnak ah Pathian a biak ih Pathian hnenah thu a sim. A tumnak san cu ziang si ti sile, nang cu zaangfah thiam le lainat thiam Pathian, thinsaumi le a hmunmi duhdawtnak neitu Pathian, mi siatsuah tum hmanah sir awk sal ṭheutu Pathian na si ti ka thei. Maw Bawipa, ka nunnak hi la hram aw, nunnak in thih ka duh. A san a sim thlang. Ziang ruangah a tlan? Nineveh khua rundam ding, Pathian ih zaangfahnak co ding an tlak lo ti amah in a zum ih a ruat ih Thuthang ṭha sim ding tla si a pei lo. Anmah run suak ding hnakin thih ka duh sawn. Ziangahtile Nineveh khua pawl cu Israel mi pawl ih khami lai ahcun an ral aw. Anmah ih, Nineveh khua tla seh, a pi zet, an tum zet, ca lam tla seh, cun, agriculture maw, tu, farm lam, lo lam le, khami, ramsa lam khal seh, advance zet mi an si. Cutikah Israel pawl hrangah ral an si. Ti, khi, ziang ka ti pei, threat ka ti pei cuti, threat pakhat an si. Cunah a duh lo zetmi tla si. Himi ah kan hmu theimi cu ziang si ti silen, Jonah ih thinlung kan zoh silen, amah sawn Pathian ṭuan a tum. Amah sawn zo in run tlak, run lo tlak ti kha Pathian ai in amah kha dan khattu maw, thuthantu, thuneitu vekin um a tum sawn. Cutikah Bawipa in palinak kan vun zoh. Cutikah Bawipa in hitin na thin a heng ih a dik na ti maw? Tiah Pathian ih thinsaunak hinah kan hmu thei ve. Pathian thawn hitin an vun biak ah hin. Cun Jonah in panganak, Jonah cun khuasung ihsin a suak ih nisuahnak lamah a feh ih hnuah cunah a to a ti. Hinah Jonah ih mak ti, Pathian in a vun biak ih a vun sawn lo in tlansan ve. Mak ve pam Jonah ih vun ruat silen a umdan hi. Cun paruknak lam kan vun zoh sile, Bawipa Pathian in um a koter ih Jonah phentu dingah le a harhdam nuamter deuh dingah a tlunah a zamter. Cutikah um ruangah Jonah cu a lung a awi ngaingai. Asinain a thaizing zingpit ah Pathian in um hri cu sunhru a eiter ih a vuai ṭheh. Ni a hung suah tikah Pathian in a nisuahnak lam thlisia a hranter. Cule ni in Jonah cu a em ruangah Jonah cu a lung a mit ih a suan cahco. Jonah cun thih a dil ih nunnak in thih ka duh sawn, tiah a ti lala. Ka in a vun sal lala. Voi zat si thih a duh pei. Voi thum lai a salmi le a tuahmi kan hmu thei. Cutikah Pathian in Jonah hnenah, "Um ruangih hiti ih na thin a heng hi dik na ti maw?" tiah a sut. Jonah cun, "Thih ngam in ka thin a heng hi ka dik ko a si," tiah a vun ti. Mak ti Jonah hi kan vun ruat silen. Pathian a sinak le thei zet si, profet pakhat le si si, nain khalam ah cun amah in a dik le dik lo, si le si lo kha tampi, thuthentu vekin a um. Himi thuhla ka vun tarlangnak cu ziang ruah si ti si len cu, hmaisa bik ahcun mi, ziang a ti pei, Nineveh khua a feh ih a fialmi tuah khawchuak lo kan hmu thei. Minung lam in cu Nineveh khua Pathian in in ko lo si thei, feh ding tla seh, Nineveh khua um nawn lo tikah cun missionary dangah tla seh, in ko lo tla si thei. Sinain kan hrangah ziang si kan zir thei. Khalam ahcun Pathian ih kawhmi le tuah dingmi ṭuanvo in pek zumtu kan sinak in mi kan ngaithiam lomi ngaithiam ding tla siseh, kanmai ṭuanvo a si. Pathian hnen ih tlan ti khi zumnak hnong men le tlansan men le Pathian ka biak nawn lo ding ti khi khatlam ahcun va si lem lo. Pathian thu kan thei zet, kan siar zet, kan umpi zet, kan khawm. Sinain Pathian ih thinlung, Pathian kan biak ngaingai maw? Pathian thu kan lung ngaingai maw? Jonah lala tla seh, profet rori, Pathian thu tla cu a baihat, ziangzat a baihat pei. Mi hnenah ziangtlukin Pathian thu a sim pei, a phuang pei. Cun kanmah lam in kan ṭuanvo ah zumnak, zumtu, Pathian kan duh, kan thlun, zumtu ka si tiin kan ti awk lai ah hin mi kan duhdawt thei lomi a um ve. Cumi te kan duhdawt thei maw? Pathian ih in duhdawt vekin. Kan hnaṭuannak ah tla seh, thutak kan dinpi ngam maw? Dinpi dingah. Sual sir aw dingah kan nei, sual sir ding kan nei. Cumi tikah teh Pathian hmaiah, "Aw Bawipa, ka maw, ka sual," ti kan ti ngam maw? Khalam ah Jonah lala tla kan vun zoh si len, lawng ṭuantu le Nineveh khua ih mipi pawl kan vun zoh si len, an sual ngaingai kan thei. Nain misual pawl ih Pathian thu an dong, an thei in ziang an tuah? Sual an sir aw ih Pathian an biak ih Pathian hnenah ngaithiamnak an dil ci. Sinain cang ahcun zumtu kan ti awk ah khin kan lunghak sinsin lo maw? Kan sual ti vun ti ding khi a har ngaingai. Pathian hnenah ngaithiam ding, "Aw Bawipa, hi ka sual, hi ka ti maw? Midang ka ngaithiam lo, midang hnenah cutin ka tuah," kan ti tikah teh Pathian kan pan ngam maw? Ah, anih cu rim seh ti hrawng maw? Tlak ko, tuar seh kan ti maw? Kan ti lo, kan kaan kan sal lo hmanah kan thinlung ah khat kan ret ngah maw? Kan diriam ngah pang maw? Rualpi ṭha lo kan kom tikah teh kan tlansan ngam maw? Thuthang ṭha mi hnen ih kan va phuang, kan sim ding caan ah teh zumtu kan si in tette khan teh sim ding kan nei maw? Pathian ih cahnak thluasuah in pemi, in umpimi teh kan sim thei maw? Tette khan kan nei maw? Zumtu kan si in cu kan nei tengteng ṭul. Mi rian lam teh rian ding tampi a um lai ah, Pathian in rian ding in fial lai ah mi kan va rian maw? Lo le hmanah kan thinheng lai ah sup awknak teh kan nei thei maw? Kan fale karlak ah tla siseh, nupa karlak siseh, rualpi karlak ah siseh, kan thinhengnak kha sup aw loin kan react, kan tuah, kan langter cih maw? Himi ka run langternak cu ziang si ti sile, Pathian phatsan, Pathian tlansan kan ti khi khatlam ahcun a thungai lo khi a va si sawn. Amah hnenin tlan ti hnong ih Pathian biak lo khi a va si cuang lo. Khawm ah biakinn ah kan ra thei nain Pathian kan tlansan thei thotho. Pathian hnenah, Pathian ih thinlung kan thei loin kan um ahsin cun a poi zet dang zumtu kan ti si len. Cu lawng si loin himi bung caan kan vun zoh si len, Jonah hnen ihsin, tette khannak malte ka vun nei ding ih, himi ka vun study ah hin keimah le keimah ka nunnak ka hmu zet. Ziangahtisilen cu ṭum khat ah ka pa hnenah lungkim lonak ka nei. Kan el aw, kan hau aw. Thong aw zik tiangin a cang ti ve hrawngin anih len, pa sinak in cu duh ve lo cu. Kei len ka nu dam lo thawn pa sinak in khi Bible lam ih ti vekin na ti lo ti hrawng maw? Mah nupi na kilkhawi lo ti hrawng kha Bible khi hmuh lam in ka vun ti tum ciamco. Kan kawk kan hau aw. Ka dinhmun cu si lo nain kum 20 luan ti hrawng ti cu maw, Bible tlawng kai pek hrawng khi kan va si ve ṭheu i, cun Pathian in in pawl ah in simmi cu pa sinak in na ṭaun ziang si. Pathian i, nu le pa i thulun le upat. Tu na tuahmi te, a thu na lungmawh na kawk sawn. Kawk ti hrawng in kha ka thinlung a run suak. Cuti silen na pa hnenah ngaithiam ṭul. Bawipa, ka ti thei lo ding ka ti. Cun khami hrawng kha, Peter, sorry, John, Luke cakuat lam i, Peter le Jesuh an tong awk i Jesuh in Peter hnenah thu a sut ah, in duhdawt maw tiah a sut ah, khami te kha ka thinlung a run suak i Pathian in in sut vekin ka khansami pakhat cu Pathian in in duhdawt maw tiin in sut vekin ka khansa i, aw, duhdawt e, ka lo duhdawt ruangah Bible tlawng ka kai, cumi, cumi ka tuah ti hrawng kha ka vun ti ve. Sile in duhdawt ngaingai silen ka hrangah thih ngam. Thih ngam tuk e. Ka an cu ol tuk cu tiah. Thih ngam tuk. Himi, himi ka tuah, ka nunnak run lo pek ti hrawng ka ti. Cun ka hrangah thih ngam ding silen, ziangah so na pa hnenah ngaithiam na dil ngam lo. Bawipa hi cun ti, in fial lo ka ti. Ngaithiam ka dil bang sila, ka hrangah ziang a na ding. Zianghman na lo. Thinlung i ka pride, ka hngalnak a na ding mi men si. Thi ding si bang sa taksa lam tuar ding ka vun ruat tikah cu, ka ngam lo ngaingai zia cu ka thei ti si. Sinain, khami hnu in ka vun ti tikah cun ka pa hnenah ka ti, hna kan nili sung kan biak aw lo. Hna kan ṭuan i, pa, Lai pacang ti cu, ngaithiam le lungawi ti hmanah khi ka harsa ve cu na hak lai a. Tikah cun anih len kha ti vek, ti ve lo, ti ve dah lo cu maw? Pa, awi, ngaithiam aw. Ziang e. Thei lo i, sal lo ben ka um men pei maw ka ti. Pathian mak zia cu, tangdornak nun in zir i, voi khat lawng si lo, voi hnih in salter. Pa, sa aw, ngaithiam aw, keimah ka maw. Pa nih ziang in ti pei maw ka ti, ka ngai. Zianghman in ti lo. Pa sinak in cu, ka pa vek cu si hlah la maw. Kan fale in kan lo, ngaithiamnak an lo dil pang le, aw, ka lungawi tuk ti hrawng, ṭong tal ṭong ko la. An ti duhnak cu, ka pa in ngaithiam ti ka theihnak pakhat cu, sun rawl, hnaṭuan kan ṭhen, sun kan tlung i, rawl kan ei ah, hme in lawk sak i, a kan ah an ret sak. Zianghman ṭong lo in. Cumi hnu in, aw, ka pa in ngaithiam ti ka thei. Himi tete khalnak ka run sim duhnak cu ziang si ti silen cu kanmai duhnak hi cang ah cun a tam zet i Pathian i in fialmi, in simmi kan ngai lo, kan thlun lo si ahcun Jonah vekin a nunnak tla kan vun zoh sile, cafang kan vun zoh sile, a thuk sinsin, thuk sinsin, thuk sinsin ah khin a va tla. Joppa ah a va tla, Mirang sile, he went down to Joppa maw? Cun he went down to the sea, the boat, lawng i a sungah a lut. Cu lawng si loin ti sung nga sungah a lut. Tlak vivo, tlak vivo ti kha vun lo. Kan zoh silen. Cun Pathian thu vun thlun vivo ahcun neta cun Pathian in a nunnak rem. Himi Jonah cauk kan vun zoh silen, khatlam ahcun Nineveh khua a duh, Pathian a run duh tla si thei, a run duh a ngaina tla si ko e. Sinain khatlam ah vun zoh silen, Jonah hi a va dawi sawn i a va hawl sawnmi si. Jonah i nunnak a rem duh sawnmi si. Cutivek in zumtu u le nau, kanmah lala te, Pathian thu ah, Pathian hnenah hlat sinin kan tlan maw, kan duhmi, kan duh lomi kan tong tikah, kan duh vekin kan thlun sawn maw, amah Pathian thu ngai in kan pan sawn pei. Run lo sawm duhmi cu ziang si ti silen, Pathian in ziangtluk kan sual kan mawh, kan tling lo kan si na cingin in dawi i, in hawl i, rundamnak co theinak dingin lamzin in sialsak i, cuvekin amah hnenah, amah hnenin tlan si, amah hnen ihsin tlan si loin amah hnenah tlan sinsin dingin ka run lo sawm duh. Zaten parah Pathian thluasuah lo pe hram seh.